Salut, prononce-moi con. C'est-tu ni évite mgaf miziek arbilan sevenadurel. C'est-tu tout? Et mon mochila ou de ce pladen newe iPhone hag ijnikals. Prestol ar ganewenman. Krogom du stu ganti? Krogom noc'heg an alevio. Lened meus armizement. Pascal Straub la fin. Lened meus noc'heg ur roman hag a zo une sortie honorable. Matser en avant war ar borgen vord. Ah! Carrère. Non zober. Wik. Non de chain choqué qu'elle sera plus à Borgenzo. Gwen Kenan. Une sortie honorable quand Eric Villard en aurait à Wabet Aliedi évite ma. Dès Dauzek l'effet Alied quand Dauzek mignon. Sais-tu? N'aurait regardé d'arrêt aux deux restes Montedi à Kiniged Levio. Les Otudal no de Skegwet Roas. Madame Georges n'arrive pas une quête. Advodin Kavut Tudal. Ja, noch na kebetro da len romancho gant Eric Villard Arok. Noch e kont ben a fin Brezel Indocina. Un tamm gant ur safpoen diwarben politikeres France, quoi, ben a fin. Neus ket mense adre war an da chen zoudardet a tout mais dreistol en nitrico politikel, arbego France da la cat da Bordeaux d'ar Brezel Galagal. Kalz ur sort fent un tamm du a zo gant Eric Villard ou yanket marcha estil boaz. Mais an zavran meus bepon un tamm gant an tu pas trenk mais Flemmus a zo gantan wechou. Et gwerne meus kavet un tamm poannus d'alen. Mais là ouais non, au tizoloin juste or Levio na vichen kebet dolen re on ma une ben epin. Après nor li dedenus a oa. A goudeze an daou leval a zo albomo evidar vugole. Dagentan tout oe ma tête. Gant Yoshitake Shinsuke, n'oc'he, hag bon, zo diwar ben tenant an diliat, quoi, hag behan trapet barz an diliat pa den erne. Nalanke kontant re, pugur evelanet e neur vuduten, pugur e an istor evidar vugole, mais pentus tre. Daoust hag an an eus ketu da welet tresaden eus pen. Hag an neil album a zo Jules et le renard hag neus liam gant un dra la venegin e levio gant o treset bozom. N'oc'h Jules et le renard zo un album gant Joe Todd Stanton hag a zo ur skrivanier a treser a C'hall be an brudet gant brezon negerien, pugur e betroet un toulat deus e levio gant embornadurio timilen, sais-tu? N'oc'h e daoust hag e vo Jules et le renard an debennak, ma teze. N'oc'h e moutik tre, plus dradin kalz doar e tresan Joe Todd Stanton. Douz tre a... Ja, un doar e kizidigez a blijdin. Ou deuze an istor a zo une istor mignon neies et tre daou loin na rank fe une ket bean mignon, sais-tu? N'oc'h e neket un drabenak di c'hortos, mais c'est juste. Ar sentiment ma oa ma meus kanaven bepret, mais neket. Sais-tu, n'oc'h e evit a levio, un tamm na oa ket kalstra ber, mais sais-tu? Pijus me mostra. Daroude.
Echel an komz di war ben an abadenno skinwell. Noc'h e meneged ma an abadennement e ker stream bilance mis genver pugur e gwerionne meus a chuet da zelet an dekentan vis war. Noc'h e viton e rakoje ur mis meus zelet, mais red e din kad ur stein. Noc'h e ur stirat un tel film e mod stirat oc'h vel ve gwed un tamm war Netflix maremont. Puis ne bouille ur penot, mais bon. Hag a zo n'oc'h an vet, Pepsi, il est où mon avion? Parce que j'en pense an vet e zo senek. N'oc'h e peder ran a zo. C'est-tu trop de 1 minute quoi, bewech? N'oc'h a vel ur stirat klasel. N'oc'h e ur stirat di war ben rubat bruderez a oa begwet gant Pepsi d'ur mareso e 1935 a per again gant ur farsaden di war ben gonit ur harnij a drugare da boincho vije goneet en ur brenan Pepsi. Setu, n'oc'h e ben a fin e pen da ben un tol film di war ben identelez ur merk dija. Penons vez avet bruderez a gal a goudeze un tamm di war ben ur prosezo mod amerikan penons e c'hall ar stad e l'er ma vez gwed ar proses le vezoni an disor a gal n'oc'h e bon c'hwi war ma teze pro historio prosezo a tout se gav an ordin de denus. N'oc'h e meus be kalz plijordur o zelet deus an tel film kod zorvede en un doare du dius kenan quoi, fin vel un dra un tamm gant d'ar voodoo a tout se di c'hortoz. Non, ma j'en meus klevet komz di war ben an istorse. A bezo treo, spontus a zo meneged e barst, tamm a tamm. Ben a fin ur ran e ve merzet, e ran a zeu vo n'ar digredus tout se, n'oc'h e gavon se fentus. Fin zorvede en un doare a gas a sach a nevez. Setu, n'oc'h e... Bon, vel neus den bet ur c'herc'hoaz o zelet na la rinkere ma ali, mais bon, poan meus o hijinan vije bedon est toan dut. En afer. Mais bon, un istor digredus a war hag kontet en un doare e fedus, no, e gwerionne meus kavet pli justre. Goudeze. Meus zelet deus Watership Down. Hag a zo n'oc'h e ur stirat Bayward a oa be zorvet gant ar BBC ar pengentan. Fin un droid ur rantelez unanet. Perak meus an timon da ket dro hag eo. Ma digarezit. N'oc'h e, Watership Down a zo ur stirat Bayward n'oc'h e peder ran intercontinenten an pedan ne ket fin ur pengentan tout oa ket skinet war Netflix quoi. Netflix a daspar se diavez war an telez unanet vitomé. N'oc'h e Watership Down hag a zo ur lef klasel kenan e lenegez vid ar vugale e brozoz. Daouz di, be an zot gant a lapinet na meus jammez lanet Watership Down. N'oc'h e red vo di en ober an debenag. Met zalen meus deus ar stirat. N'oc'h e ur stirat Bayward... Ar Bayward ne ket reret braoueston, mais ne ket meus ket kavet vil ken a beut hag ouzpen e chanj un tamm deus trev re voutik a gal e gwir revel a war. Just vez an tet oa ket reret kalz ar ran, ma teze vid a lodense.
Mais oa kalz a c'hant evit pe an tud d'ober mouejo pugur eus ur sapre casting? Une cast? Ah non, ya e ve c'holiet ur bagad la pinet a glask talan deus an denelez o tistruch lec'h maniocham. A goudeze beoan e touez la pinet fin d'an abenn a veoan da dalan deus loan edal hag ie la pinet gant la pinadal gant doareo eskiz. Gwerione nist kompreneran vije ken brudet an oberense pugur zo vezantet quoi zo un drabenag a zesach a neve sa dap ya fin a gant tout ur sort mythologiez ie war ben perog e gwan a la pinet a tout ne denus kenan hag zorvet mand ar stirat. Me gav. Hag o deze e ijuni da war meus c'hoaz zalet deus treo Real TV debil hag zalet meus deus eil blauez Love is Blind Brasil. N'oc'he vel malaradar dija. Love is Blind a zo un drol ma ra tut an aoudegez rep gwelet an aire ar ewal gar Paul a zo dimig an unan benag une tuon d'un neus physiquel quoi. N'oc'h ar vechman e tremen e Brasil. Dedenus treo ar blauezman pugur oa kalz mur a du o kemer pers a gove an c'haliet. N'oc'h un elfen dedenus pugur oa ba ya penons un tudio ar ben gwennelouriez e Brasil hag e touez trewal penons gwennelouriez e touez an du o unan ben a fin a pez ve an vet colorism hag a zo ba ar c'hoant sklerad c'hoc'hen an remziadoù da zon quoi n'oc'he pas dimig an unan benag a vije redu a groc'hen. N'oc'he an zavran ma ket jonget enze. Hag spontuz a war pugur e zo tuzo diche galet ma te kad historio brao quoi mais un loden deus ar gevredigez iwas. Setu par a oa modal un drabenag zouezus tre a zo c'hoaret bar ar blauezman a oa e zeus unan benag neus noc'het mont pelloc'h gant a c'hoari en ur welet ar plac'h a oa na dibabet dimiganti pugur oa teo. N'oc'he an zavran vije bet dedenus ma teze klewet un tamm muioc'h an abego pugur d'an abek a zo beroet a oa an meus vije re zur dianti ar plac'h viton quoi. O voudran un tamm skan vel ur bek vit chom a zag an dar empret. Mais n'oc'he ur bern traoù dedenus vese a oa e barz stum Brasil. Ma te dedenus vid ar stum amerikan da skouer. Ya dam jonj evit poen tut ma teze on estor quoi. A glasket rered mon en abadenn vit gonit brud. Setu, spimeus vo un neil blauez e bro Japon e gwerianne. Setu evit ar tirajo hag an abadenno skinwell. D'ar c'houde meus c'hoariet. Oula, melen.
Meus c'hoariet gant Florence, ma teze o peus gwelet ar stream, damjonj m'en c'hoaz e VOD, ma feldar. N'oc'h Florence hag a zo ur c'hoari bihan, me meus c'hoariet war Switch met e stream n'oc'h oa ket ar skam touche. N'oc'h c'hoari dioret gant Mountains, ur studio australian, hag em bannet gant Annapurna Interactive. Ya, setu padoudra e tre un enterreur hag un eur. Kontanra istor Florence Yeo a zo pempla war nugen. A c'holiet ve nei war e bu e pemd hag o veoan an istor 40. Setu. An doare da c'hoari zo zim kenan gwe de pen da ben vit be an c'hoariet war ur pelonzer. Da gentan tout oa just war iOS. Setu, meus be plijour dur o c'hoari. Meus ket kalz trewal da lara di war benze. I deus ar stream, ma feldar, dizoloin ar c'hoari a bez. In deus ar VOD kentor. Ma m'en c'hoaz en. Setu vid ar c'hoari o vidéo. Vo ket ken c'hir an abadenn c'haie, meus sentiment mont an daoul an bru. Komzom deus ar levio ban o treset, vraiment. Da vichered din d'an abenn da galen diskoun vid pegen gwen ar skram. Ma fan zo spon. N'oc'h elen meus Kent State hag a oa, ben a fin oa fentus pugur meus elenen e meus e Cools hag un sortie honorable hag Kent State a goje me mostra kalzik di war ben Brezel Vietnam. N'oc'h liamet. N'oc'h Radulin matze displegañ un tamm, derf bag derf a zo ur narzour a blij kalz, hag levio ban o treset, aliez a war un tamm teul levio, gant kalz fent kouskoudet da skouer maini karetan a zo trashed, hag a zo di war ben tut da stum an travlouz. Goudezem a eil kareton a zo penons mobile homes muur faltazi, me me mostra di a zezet war klubo zoneres underground a tout ser stad un anet hag un tamm tud redneck o veon e barz kiri a galagal. Bezo evel just mon ami damer hag a zo di war ben e vue dean, pugur e oa e lise gant Jeffrey Dahmer. N'oc'h Kent State gont ur zun ouez pe koji nebetor, met dreistol dewez ar pe war a viz mem 1934 ugen. N'oc'h war Skolver, tachen Skolver Kent, Stad Kent State, a zo en Ohio. Ben a fin d'ar marese e oa manifestadego a enep Brezel Vietnam. Diskoet ve penons be meret an treo gant skipalier Skolver hag dreistol gant pas ar polis me ar zoudardet stad, quoi. Meret en an doa respontus a war hag e fin ar gant e stud marouet e kers em gant e tre ar zoudardet hag ar studiarien. N'oc'h ur sapre lef fin te oe kalz dielo zo er fin vit displegañ un tamm ar skeudeno a laur bourse klask dielo a tout se neus gouet. Damjonj e 30 pagenat benag a lenren tampenañ anterkan bewech pugur ma mostra oa
un temps poner quoi à Pesawa menege des bars. Neus ketu d'alen et ne harder haha moutik. Goudeze style derf bag derf a zo un temps mi spécial mais non ket genet gant e style mais mateze e c'hall zo quand vous diskis. Matseur on a la 4 brasseurs. Quel stesteno punk rock and mobile homes. C'est Niblige Dinkaz. Da meus ket lanet True Stories. Had vichet nide. Setu bezo kalz ma mostra lodeno gant testen vese vid displegant pez c'hoarve a tout. Ya Lenorden Sirius hag goudeze e c'halliant a levan notre reset a tout leur bourg derf bag derf e gwarione mais an zavran e mateze vitpoen a lef neus pijedi an ebetan deus a ren neus skouet. Goudeze meus lanet levan notre reset italien. On va être juste avant l'éclosion. Bon, besoin dioze faltorzi, mais gwarione et une histoire buée à Darem Prejo, restol et très revant magarver. Benafin et ce Rosen, an dioze zo an arpitch dioze quoi. Rosen hag zo vouzon a benafin ve kaset da veoan ur vue den vit ie tapoutskian noc'h e ve c'holiet bu ur plor bu a studio hag a veulurbourg span o komz gant imam a za venem bregerez c'hoar veudra treo gant ar vignonez nas du coronel da zevel an embreger fin bon neus netra spécial en histoire puis une histoire classée la war bué une embeneg mais bravo war moscorved an Darem Prejo fin diskouep egen start e c'hall bezañ an Darem Prejo zo ken gant tud a garer hag ie pegen a bouez gestro bien ar PMD quoi ben a fin ka de levezon zo ken war tud n'an verket nor vean gentil nor ober gestro bien a ze blan netra mais a c'hall ka de levezon e braz ben a fin a rai espi en dro d'an dudal a tout oa quantik. Goudeze meus lanet Diana a Charlie hag a oa ur pez le fille diwar ben kredardet e Sveden e daouvil eunek am jonj noc'h e daou grenart gener ar plart gener hag e gwarione Charlie mateze zo nan binarel kentor. Bon. C'est une aurait content fin une histoire crenardet quoi et lycée ou classe que gant historio 40 gant historio mignon niès pas gouzout par Aubert monde d'ariboulat agal mais toutes ze gant da square Diana au classe que l'acadizot da gompren deuxième louzeier évidemment gwalor Charlie de Edu a zo techet d'an dic'hwezorden fin tu savierdo an inkefentus ordin la start de kudeno tam start a toutes ze viamet yeg an les eno et Sveden diwar ben pez a zo digemeret peget vid an dut tra gener
Noch neket fentus, pugur e komz de streu Sirius, met zoken ma tremen an treu kalzik pemp e c'hwerlag ou de me bewed ma blaue jolisse meus kavet treu c'hemeldre deus ma evore no lycée fromet on bet meur a wech gant a pez ar c'hoarve e bars daoust hag-eñ eus kedeno non. Noch ya dedenus meus kavet. A skrivet brau quoi. Goudeze meus lennet level deus ma de daouz eglef aliet gant daouz eg mignon hag a oa ours noch gant Jotot Stanton c'hoaz ur vez ouzpen. Noch ours a zo istor ur hi. Ur hi hag a... Randa a kade bras. Ur hi hag a... Jikour un dendal. Noch eve disket ur bern treu ur ben penons ve zorvet ar chas a jikour an du dal. An dar empret a fiance e tre ar hi hag an den a jikour. Hag o deze, ie digemer un am, pugur ben a fin ours a... Ur mare benag a vodal ie. Noch penons kavout ur paul, pugur e... Nal ket jikour ken, an den e sanset da jikour, nal ket ober e labour ken, noch aze oa brau ie vel menos. Hag ie penons diski a drugare da loan edal, penons e c'hal diski va impliout e ski an choal. Brau kenan e... brau kenan. On mus, brau ur bern menozio brau a zo e bars. La oen brazon be an lennet ours a dizoloed a levman notre esenman. Goudeze, meus lennet toutes les princesses meurent après minuit. Neus gonet ur priz e Angoulême vid ar vugale. Vitomen e kedrere de lef vid ar vugale. Noch lef gant Quentin Zution hag a zo an arzour a blij di an war. Gavan brau a edvaret adresan. Penons... Après, et juste... La fin est juste histoire nanves dewejo an ir a gant nebeud a drev o c'hoarveout noch e zeiteg a pevar ugen da var e mar le didi. Setu d'ar ur stil liouio doustre a impli plij radinkals e doaret adresan. Kavoudran e troskasmant a sort zantad an quoi dewejo an hir a l'er na c'hoarve ket kalstra. Noch tri pewar ezel a zo er familh an aros ar pot bihan e c'hoar vraz e vamm a gedad. Penons an aros a blij dean ar Pompinello Neket ur potrik a blij dean tre o gourel. Noch neus pan o kadon dar empret skler gant e dord hag a zo ziwar dipitet un tamm gant e vab. E c'hoar zo kalzik brasor, kosor. Noch hi deus dija historio 40 hag a gal. Noch setu hag komprenet vo ie bihan a war e man ar geren o tispartian. Noch ben a fin e pepini ar mab ar c'hoar hag ar vamm o deus pepini sekrejo un tamm hag treo a nechne hag n'alon ket komz eo ar ben an trevze gant izilial ar familh. Daoust da ze e vefon gwez da
da skoazellañ an eilre a rewal, fin neus ket kalz rewal da lara d'estreget dewejo an ur familh ordinal, men fin. Mais bravo, fin ya, an ergelc'h a meus matri. Et tu, les princesses meurent après minuit. Ouspen et bravo titre. Mateze on bêtisait d'hier pugur on met tempédant meus noir da Lulu d'ar maressé à tout donc un drap d'ave au CV naturel ou adresse meusré à marée à tout. Na meus tomjon sebet deus marle didi d'ar maressé mais fin meus ket jons ni chez Zesko dans mon cas d'ar maressé. Intor pur meus jons a gen un brazoa evel ec'haleier a tout. Goudeze meus lanet automne en baie de Somme. Hag a zo l'efe neul evren. An zavran e oan dedenet dreistol gant an doare d'adresan a wenet gant an ar nouveau a tout, blij dra din kalz. Un istor un doare en klask police O dipitus. Dipitus en tamm. An tresadeno a zo brao gavan. O sagen zo tu da walet un tamm. Non. Mais ya an istor eus kavet dipitus. Goudeze la kargoz war kalzik trew benons an embregerejo ar pen o embregerez a du gant ur syndika jo peget me ie an diforan e fin an antekvet kanvet oa sortse. N'oc'h do denus a zo mais bon. Jora c'hortozen un dra menagal. Hag, eil une dipit al Astra Saga. N'oc'h un dra skiant faltazi hag gorven zeblante cool, pa meus lanet an diferent hag penons la radar. Reluyet. Mais an tresadeno hag a livio zo brao eston. Mais an istor, bof, ar vez ouspen. Dija, d'an ket a ben da lenze ar re. Poezit gant fonto a ven kelanet, just vid ober stylish, ar plij. 10.000 ler, tudeno disevel, l'anmo en amzer, troliet ve tudeno, matse pat diou borgen, epkin. Reluyet. No meus ket komprenet peptra. Donc et deux d'aben. Mais salit se zo pegen brawe. Zo digredus. Et gasuse. De foueltrini. Aucun bras. Trop con en temps, mais. Ben, na l'enquête, la ratreuma, ni war ben d'Astra Saga. Déjà, meus ket jons eus an titl. Mais geo, kabon da la rad e brao eston a livio hag a an tresadeno, mais ben, an istor, zo neus student de denus ebet, e komprenet netra. Donc e da ben da c'halion rapedra. Vichen ket gwez da displegandar par ar c'hoarve estreget ur brezel. Mais meus ket komprenet pegouls. Et man tudeno vewan ar brezel, pugur zo ur bugel avec walet koz goude. Hag arremañ, pelec'h-mañ war ar red amzerse nous ont ket. Gant n'oc'h ef. Eus tagen c'hallan kad ober an hot take i war ben.
les vaisons de Game of Thrones war an doare da gontan historio. Après, et ce genre brezel, ce itrico politiquel dimi nanani nanana et très familio braz nimpaleri ça tout c'est. Chom et war planet no bien pe les de rand vroyo pas mon guerre braz bonne. Révèle trait de Game of Thrones ma fel dar. Met ben a fin an tech kad ur bern tudeno vel bar The Game of Thrones. Ah zo start da c'holion parari de a wechou e komprenen man bet pas ore adut. Restol pa vin gwaet pat di bourgen. Ah tu sais Lani a nail levren on se demande d'alen traia même ce ben amzer. Mais Jean-Joël Reni chez Caswell vite c'est en tavran. Sais-tu, un temps d'Ipitus évide à... Pardon, notre recette. L'ennemi manga epken armisement. Agazo, Lovely Friend Zone. Shoujo. On adore. Ah. Muscovet Fentustre. Figur, n'en avait relié d'ar plach, après musque j'en ai en eau. Donc il a ben. Aïe, purée dimond réellement purée ar manga. Noche. Vedafine, vite display gandar. Hier en arroses. Ah, noche, Mizuno, rez au BG à lycée en Robert Meched à govner en super bras à tout. En arroses à govner en super bras, oui. Mais goudou armad. Nalket kaden dar empret gantan, pur hiz o ur ploc'h un tamm ordinal. Hag, ben a fin, a drugare d'ur vignonez a zo gant ur mignon dean, an da gregi da gomz da greste a galagal. Da verzout e nom gleon mod. Noc'h e kroki da ijinan e c'hallo kaden dar empret gantan. Mais nous survignons à Galagal, non, bonne. Un droit. Placel très shoujo dans netra espizial, mais nous on ken en ton à gorven temps fentus. Et quand voudrait une fentus en ton, hag et chanché en temps, mais go. Ne mais ce que calstraval de la rate. Et mon motostat, dans ma tombe, de ce fin stream, figurez chom juste. Après, ma tsère, on a change son air, c'est évident. Évid la cadar, zon RS. Une onde de zar film au musguel, ou spen ou a hachu, ar bloden, na ma kemerzet, ou am kedo chile ou de zaifan aikin. Cloton rambard, ma fille. Ostagi. Ah non, quand vous. On est reste. Figuré. La cadran, on est resté tard, à son nom de zar filmo, à Moscoulet d'armisme. Met! On d'agrégui! Evel m'a display d'art. Armistremen. Quand on a film au ber, pugur et. Vraiment, et. Wellan film au ber, Arok, ar filmo et ar cinéma. N'aurait Aroktar, et wa, ar film ber, be soloist. A zodi warben, mechet au canon, et nervro, et ve difenet, murmi adrev d'ar mechet. N'aurait. Ber ur film bewade. Bertré, meus ket rend kontant readreu, mais elle juste et zeus ur remen grugelour hag politikel hag tout ze kontet gant kalzik fent. Noc'h ur film fentus. Fin hag brau.
Arok interdit aux chiens et aux Italiens meus gwelet diabon. Hag zo ie ur film bewad gant evel just ie ur zel politikel pugur ur ben efejo an trevadeni. On zavran non kebet an doare grafek na blij kemen. Un doare bewad goreg a war l'er film kekalz. Neus kekalz keleno dre ilen a tout se. Donc dre red fall mais non kebet on kebet dizet kemen la kon. N'are, goudeze ar filmo. Tagen tantout meus gwalet Emily. Ad ar mare a meus gwalet. Oa ket deut ar mez ar film c'hoaz, ma tse ne ket zo ken deut ar mez ar film c'hoaz. Ez e oa penons tolfrom souez orden ave ur vecharmiz e barz ma cinema. Noc'he, ur film diwar ben Emily Bronte Anza Vrandar na meus ket belenet le vieux gant Emily Bronte jammez. Ur biopic ur biopic deus a Met film kentan Frances O'Connor hag a zo an aktourez deus c'hoariet kalzik barz film o spont hag ar sentiment meus. E be levezonet gant ze evit doare da seveni. Gur meus korvet evit ur biopic, be oa prantojo a la ket an da jonjal e film o spont. Di bobo... Fin ya, franchement, a tout se. N'oc'he vid ur vech, me gov ur biopic digastrew ever franchement Igna, ne ket ur biopic klasel evit me. Pezad ravad, pugur wechou e c'halbe an dam bombardus a tout. Goudeze e dedenus diwar ben bu Emily Bronte der empret dreistol gant i breur n'oc'h eme na ouien ket. Kemense oa e doa bet ur breur. Gant e c'hoarezet ie hag evel just un tammig a pez vije gortozet deus ar merc'hed d'ar marese er gevredikez a tout. Roed neus randi len i barzon ego dreistol. Hag du solo imat eze oberen an de benak. Ur biopic a galite gwarion e. Goudeze n'are. Meus gwelet tar nim zo chiev. Vraiment. Hag a zo ur film... Ur film penons dedenustre diwar ben ur bern trev disevel. Nam ket da dikare nam ket da hag eus neus ket padet pel. N'oc'he. Ur film l'er marc'halier Lydia Tarr hag a zo e pen la seni si tu penons Blanirez la seni a Laurbourg e Berlin be oan ra gant e roek e Berlin o deus ur verc'h a zo bet dat verc'het a tout se. Starte komz diwar ben ar film c'hebler adre mais... Bevo d'ur mare benag an istor gant a vo diskoachet diwar ben ma teze
Darem predo iskis gant studiarien sais-tu Zuror neket l'idiatar un den plichus kenan Ordine, ça lui dit Ornons... Dans ce mancon Noch havel juste e c'haller jonjal ur film di war ben cancel culture Ouspen ve gwele an traoù nemet trezel l'idiatar Noch e waler tout an traoù Squem ara Me ouier kement para deus gwet peget me goudouir e glas kwach traoù deus begwet Noch zerwar deus gwet traoù ninke brao Noch avel just setu ben fin zo ve gwelet ur video deus ur gentel ara, ur masterclass ara, l'er ve trochet tammo deus apezalar vid larat traoù spontus gwenelo ha tout noch hag nimon eus gwelet ar gentel pegent ar film hag e ouier oa ket ze o ze valaret me noch avel just penonz e c'haller distument pezo belaret d'an unan bennak nan bezo un tu boomer panaben d'ar film gant ar oued da jo sokial boubou ruma da reoank a glas kordinjeu drama a distruch un nudal mais daouz da ze gavant e zavet mat spontus ar film eus bet e gwerianne on de pas doudra différenter, mais luskede n'en doare dispar. A pez a zo, donc e deud a ben da gomprennement d'ar loz ordur, mais meus ket rand kontant re. Mais... Oui, anket hag eo oa... Un tamm dismegansus evit a... Dismegansus pur e c'hal idia da labourad e azia. Noch daoustagin e sor be an kouet marc'hez kuit d'Azia hag e l'arbour evit la seni ar Monster Hunter. Noch ur sapre hag a chuira ar film e tizoloer tut e cosplay Monster Hunter, qu'on aurait comprener, zezo an dra divan tout doa l'air de ar film, comprener man librement au laborat, hag e ar zol, e keken tut supercheur e Berlin da, mais Weeboo, fin pas Weeboo, pur e tut deus Asia, mais otak asiat. Daoustagin ez un dravat peget, men donc e deus a ben da gompren hag eo e lare e roe ar film respond da ze. Noch an zavan bet un tamm skoet daoustagin e un drafal izelor eget a pezre a-raok pe e kontrol daoust da bep tra e c'halhi kavout ur vue newe an kweout an traoufal deus begwet mateze barz ur metou a war Brop a-raok e Europa hag e c'hornok dre vras, quoi. Alors, sais-tu, pez ur bern gouleno moral un tamm squem di war ben ar vue a vraiment en ars toutes petra daoustagin e c'hal nan bennak ken der c'hel d'ober traoù goudebe an gwet traoù spontu ken der c'hel da groui bon, ur bern gouleno hag a zo kalz er maremont. Ma se antimant komz di war ben seurt traoù bep miz pen a film. Mais ur film mat kenan de zo sur. Evit poen, evit omei, gwell an film da vil triwarnugen. An zavant. Goudeze, meus gwelet La Petite Bande hag a zo ur film gal. Ur film evit ar vugale, an fin ur film familh. L'er vecholiet ur bagad bugale e Korsika hag
Azivis Plantantan, en un embregeres Sautre à Rignière. Un tamm mais venons zavede egwerianne me jonget ouah zere pelzo ma kegwelet ur film gant ur bagad bugale mignonnet o veoan ur prantat birouil vese un tamm doare Goonies pe film o vese hag a blije dingalz pa on bien ur. Toutes gant kalz fent ar vugale meus kovet barek e vitroari a tout. E Corsica ouzpen oc'h an e kedrez lec'hio ve gwelet kalz cinemagal ben fin. Hag e gwerianne a pez a zo brao e ba pep bugel neus un aobek un tamm emgar vit kemer pers actrice hag ze vo dizoloet tamm a tamm. Mais setu e ben a fin penonz e c'hall pepini kad Norbek evitant e unan a ben ober orgestre olek hag traoù fromus a war e gwerianne n'oc'h ez zo evel just e zeus ouzpen ur preder ekologel en afer a tout se, enfin laket ve ar goz ied iw ar ben Fulster familio, fin kalzik traoù Sirius a tout se gant un ton de fentus kenan a ya, de leun a spi a tout meus kovet oa gwerianne ur film brav vid ar familio zere pelzo ma ke gwelet ur film vese neus gwet vot di. Vous disiez meus gwelet encore film Cédric Clapiche na ma ke gwelet. L'hervé c'holiet un dansouvrez klasel hag a zo dansouvrez en opéra hag a c'hoarve ur gwalz ar vout da ekerz un arvest hag e velaret deg an ar vezeien n'allo ket dansal ken n'oc'h e agreistout en omprad kov da c'hoar laouarn-ugent da jonjal e rank chanj micher, chanj bue, padal e oa bet di a zezet i bue a bez war an drase betegen. N'oc'h e kolet pen a ben, n'oc'h e drugare d'ur vignonez a zo c'hoarveet dei un tammig ar memeustra e c'ha pad ur pen an duk c'ha l'original daovis bennak pen an agvese e Breiz da jikour an den ar gegin en ur food truck hag e lerse hag a zo un tianez evit ar zorien e raio anaoudegez gant dansourien mais pas klasel dansourien dans moderne a ben a fin e tamm a tamm e kredo en dro dansal ya al hag ket d'ar emprejo an dudal a tout se. N'oc'h pli justre ar film ur preder a zo fromus a war diwar ben an dar empred etre an arrozez hag izad pegen start a wechou komz Sirius a larat des dad penonz fin des ad ar hi traoù Sirius quoi, deus gouet poan pe a zo bet focus vid hag o deus ul levezon war bue ar bugel d'ar c'houde betek vije bras. N'oc'h e tout da lodense meus kovet fromus tre hag zavet fin kaset brao quoi gant an aktourien. Tuden Pio Marmaille meus kovet fentus kenan. Setu ur film a gwire ar rospi ie ben a fin. Te meus em deus ar maremañ. Fin tar gant vont dispar hag ne roke kalspi e gwirianne, mais...
Goudezem eus gwalet interdit aux chiens et aux Italiens. Hag a zo n'oc'h ur film Beward, produet gant JPL film, a zo e staliet non, Vivement lundi, par la Vivement lundi, mais staliet e ran nie, mais de fazi an ran etre daou dra Beward, non, super. Du. Hag et kont istor familh ar sevener. Alain Huguetto. Pas tout en ugenvet kanvet et boraliet izili et famille hag un tamm istor tut et Italie a godeus ranket chambeu talent deus ar Brezelio kad da divroan vid korvout labour hag alagal n'oc'h kentor tonkajo kri a war hag a kalet me a zo fin damjon jo kalz familio deus bewet historio rinvel n'oc'h c'hall ze tizout ur bern tut ben a fin on bet me un tammig genet gant un dibop desreveli hag a zo kemer Alain Huguetto ar goz, quoi. Hag eve gwalet e dorn dean pas neket un duden bewad, quoi. N'oc'h kompreneran ar menos storganze deus ar werionne hag alagal, me meus kovet n'ur stum e pelae an non deus an istor a n'oc'hen on kebe ken fromet mateze gant on kadan tudeno nous on kere. Me war-lerc'h e bo a braoutre ar bewad stop motion hag an istor fromus, quoi, histoire ar familh si oas revel de se historio urbain familio marvat. Goude ez em eus allet deus Ride Your Wave hag a zo ur film bewad ie. Zo n'oc'h ur film gant Masaki Yuasa par an eus gwaet dija, digarezit, pur damjon eus gwalet filmoal gantañ. Ya, ok. N'oc'h nan, meus ket gwalet esreget Lou et l'île aux sirènes, mateze? Mais Blu-ray The Night is Short a zo gant ni, Jean-Mes zelet, c'hoaz, hag inuo a zo demez ar cinéma neus ket pel zo, pe a deuio ar cinéma, me oa en utopial. N'oc'h a ben film meus ket gwalet kemense, film matse, Lou, mais meus ket lonsma. Bon, setu, ur sevener filmo bewad japonat gant ur stil un tamm disevel deus Hayao Miyazaki, nas koe? N'oc'h ur film diwar ben ur plario ank a rad a surf hag a distro da veoan e l'er da bewed gwechal, l'er da disket ober surf a tout se. Hag ober ra an aoudegez gant ur pomperien oan gant ved Minato hag odo un dar empret 40 bihan a war. Pez a zo Minato a war bihan a war ie. Hag goude e ar plario ank a wel nean barzan dour n'oc'h e pourmen bepred gant ur voutaiad dour hag e komz gant ar voutaiad dour a tout se no fin bon. Tamm iskis, me pen da ben ur film diwar ben penons mon ention da var winan benak hag a zo mar gwalz ar vout a tout se. Dedenuze bezo ur ganawen avec klaouet bop di wailen n'oc'h an zavandar an ice squeeze gant ar ganawen se. A gwire
Ben a film ar film na zibab jammez. E gwirionne mar ar film paltazi, pe un dra romantel, pe... N'oc'he... Ba e krou un dra un tamm digempouez hag... Goudeze e fromus a oc'h hag e chom traoù brao, me vitome e oa un tamm di oa c'hore... Un tamm re arm na mateze. Chom ra daou film del meus deus boîte noire a neket la boîte noire la boîte noire a pez malaret er stream mondial. Zo ur film di war ben un den a Laurbourg e BEA hag n'oc'he a en klask di war ben pez c'hoarve ur zar gwellzar voudou kirinij, quoi, n'oc'he tout un traoù surente kirinij, chile o en roladeno ar blenierien a tout se. N'oc'he an aros a zo un tamm monomaniak, quoi, neus un tamm teorieno en irien, quoi, neus ran korvout treo neus ket drere diante a tout se. N'oc'he ouier jammez, pas de pell et pas d'ar film, ouier ket hag emañ just an den un tamm o treizod, pe hag emañ zo e gwirionne un irien e en afer. N'oc'he c'hoarve dra ur pez gwalzar vout l'er ma varv tric'hant den, hag an den e kark deus an afer ne ket me ur c'henseur deon a n'amgleo ket dre mat gant ar c'henseur se, me a gristout ar c'henseur se neus veki gwelet ken. N'oc'he eve karget a Mathieu Vasseur d'ober war dro an afer hag bihan a oar e kov e oazur oar ur sponter ar nij. Deve la red ar c'helaweno a tout se. Ez a zo e kurviskis ben a fin hag e krog da gilaou gwelloc'h a muoc'h a tout se hag da jonjal, mais non, zen e nemet un dra foz ne ket posub vich ar c'hoarvet ze a gal. Ah, sais-tu. Bah, zorvede mat tre, quoi, ur thriller efedus kenan. Lusket mod a gal betegar fin tout, ouier ket re fin un diskoul ma zo, hein, mais betegar pen ouier ket re par ac'had ar c'hoarveout hag daoust hag vo un efet e vid an dut a zo kor plus gal. N'oc'he ya hag ouzpen bet ar c'hirinij a tout se fin ur bern traoù de denus zo ur film e gov. N'oc'he gwire un tamm start pa jonjal e Le Chant du Loup purement yordin o chilew treo a tout un tamm vel barz Le Chant du Loup ne ket drere de memeus doare film. Meus ket c'hant keverian pugur gorvan Le Chant du Loup gwelloc'h e fin ar gont, mais ur film mat kenan e memeus tra. Hag ar film diman tout a meus zellet a n'oc'he fin ar bilan sevenañ durel. A zo The Card Counter gant Oscar Isaac. Diwar ben un den a c'hoari a gont ar c'harto a c'hoari Blackjack dreistol vit ganit ar c'hant. Me a zo gwestiet a c'hoari poker gant tekniko a ninket son set fin a zo otreet, mais fin ket otreet, quoi, zo digemeret mais pas re. Petra larat. Un debenag e kov warien ur podioank hag an dense a lardean oaz ket en arme gant mazan?
hag ar c'hei komprener e gwirionez oui Nîmes e Zalerien a ouie dija, mais ez o tout an afer gant jain tut, hag pez neus galet tud zo ober pa oan zoudart, hag en effet d'un tamm PTSD a tout c'hall ze an dud kord. Hag ie ar Fram c'hall reiñ an toulbar da dud zo. Puer ben afin e an aros a neus disket war Ricardo en toulbar goude an istorioze, puer ebet skeudennet o jain an tut. N'oc'h a zo bet laket korblus padal oa urzio uelor a toute. Kalzik traoù teneval n'oc'h er film. Prantajo brav tre a zo gant un istor 40 a meus kavet koan. Setu bezo traoù a c'hall lakaat da jonjal un tamm e demineur da skouer gant ar fet nomzant fe kollet ur zoudart ur vech de dendro er vue normal. Setu, ur film dedenus. Ie. Ah, setu, evit mis Roerber. Achu gant ar bilans. Daoustagi petrui lanet zelet traoù cool. Ekers mis Roerber. Evit mis meurs. On met o c'hortos. Red a degonewe Mario Kart. Dans now, mgaf. En man. Evit ur stream Mario Kart. Isoloin red a degonewe. Diriao. Fin. Ya, diriao, ben aiste. Modal. Et Rinar Cinéma. Evel juste. Mondrin sur war da oed Aftersun. Ah, d'Isoloin rin sur war daou film na me jammez gwalet film o koz. Hag a zo 3 couleurs bleues. Na me jammez gwalet an tre film 3 couleurs bleu, blanc, rouge, hag le grand bleu. Ijina war zo un thème tro dro da liv glaz. N'oc'h an daou film se a c'hadin d'Isoloin war o skambraz. Ez a zo cool. Mateze trewal. Mateze filmo en absurde séance. Voilà non. Mais pez a zo sur, ur bern traoù da gont dandar, ben ur mis. Pegoul zo goued an abadenn. Emis. Ebrel. Da c'hwer a vizebrel. Mgaf. Da c'hwer a vizebrel. N'oc'h evit. Aventurio newe. Ur bilans newe. Ah, setu. On s'en rat. Dija dur d'or. O tizoloin traoù newe. Obereno sevenadurel a bepseurt. Hag ken a c'hentantro. Ma neus den bet netra da rat. Nons vaot. Ken a vo.